Kami dari kelompok burung puyuh akan memperkenalkan kandang ayam bertelur. Hai guys, kenalin nama aku Cindy, aku dari kelompok burung puyuh. Nah, di video ini kalian bakal lihat dan mengetahui tentang kandang yang ada di FPP di Ponegoro. Perhatiin ya. Di kelompok burung puyuh ingin memperkenalkan kandang ayam petelur yang ada di Fakultas Peternakan dan Pertanian Universitas Ponegoro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muklis. Saya Alsa. Di sini kandangnya luas dengan 16 kali 7, bisa menampung sekitar 500 ayam. Di sini ada tempat minumnya. Itu ada ayam. Di letaknya strategis, pindang, dekat kantin. Dan tentunya aromanya sangat harum. Kenalkan, nama saya Royan Tobi dari kelompok burung. Nama saya Mahotan Syombi. Nama saya Alam. Dan saya akan menjelaskan maksud saja ya mungkin ya. Desain kandangnya dibentuk 3 tingkat, jadi ini bisa taruh ayam, terus ayam, ini mungkin tempat minum, tempat makan kalau buat yang kandang ini mungkin kandangnya bisa diisi ayam sekitar 5 menit. Dan tiap pagi ini kandang ayam ini bisa bertelur, sore juga bisa bertelur. Ayamnya ditaruh di kotaan sini, ntar telurnya digulung di sini, menggelinding maksudnya. Dan itu kira-kira itu kalau panen itu setiap pagi dan sore sekitar 500 butir kalau nggak salah. Ya, saya akan menjelaskan pakan ayam. Biasanya setiap pagi dan sore diberikan pakan, yaitu konsentrat. Itu menghabiskan sekitar 10 kilo. Mungkin itu saja. Terima kasih. Nama saya Hasna. Perkenalkan, nama saya Meli. Perkenalkan, nama saya Esya. Perkenalkan, nama saya Novi. Di sini saya akan menjelaskan bahwa di kandang ini lagi nggak ada ayamnya, dikarenakan sedang panen untuk bulan ini. Nah, untuk beberapa hari ke depan mungkin sudah ada ayamnya lagi. Ayam yang dipanen biasanya ayam yang sudah tidak produktif lagi, yang biasa disebut dengan ayam akhir. Ayam akhir biasanya berusia 18 sampai 20 bulan. Sekian dari kelompok burung puyuh. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.